sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samana na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naragreg ti ininawan ti asawa na. Saan laeng anaminsan no diket namin tallo adaras. Adda dagiti gundaway nga agapa wenno agrikyarda ngem kaasi ti Dios maornos damet laeng adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayem nga Oliver ken Henry iti maysa a balay pagiinuman, adda babae an amo ni Oliver. Limed a nagsinsinnarak dagitoy agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga am mo? Iso asaan ka mabalin apastrikan dita balay? Ken maysa, patsyak asaan nakamat lang nga am mo ti asawak. Apay, no ti asawam lang ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Total, nabayag nakmat lang nga ilam-lamang. Anya? Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailam-lamangan ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko, kat paikat ko pa'y iti trabaho na. Anya? Masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan na ka nga am mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga iruwar mo ti asawam. Iso ti ama ti inawa. Iso ama sapul nga rod at akdaran na ti anak may. Rumwar ka dita, Oliver! Rumwar ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Pastra ka na ko na! Masapul nga agsalita kami iti asawa! Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawak. Pumanaw kan! Ne, ano day, Chay? Ay mo! Ipatam ti buhok ko! Ayop ka! Masawak dito! Ipatam masawak! Ano tar amin dito, ha? Kasi kapay tandaganas ng agdang mag-itikas na. Damagam nun niya ter aramidak dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pang-aasim tadi ka agis skandalo dito eh. Tinasaya at pumanaw kan. Masikuga, Oliver. Huston Ella, sumarden kan. Ibagam iti asawang tamasikugak. Ibagam! Anya? Ella pumanaw kan pang-aasim. Saan? Sa anak a pumanaw. Aging gaatak deram ti anak na. Ay, sos. Uray ipa-DNA test mo. Sika ket sika ti rumwar nga amat inawak. Isu atak deram daytoy Oliver. Tak deram, no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, pagsarita ta ko ma. Anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? Nung kasano ti panang lokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pangasim. Denggan na kumamad. Adda ka din napasamak ka na kayo iti dayjay a babae? Bakit?
Nabarte ka kidinagam mo kami ginela. Iso adyak amo no. Kasano? Adda na pasamang kada kayo ano awan! Cherry. Simple lang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan lang ti sungbat. Wan kan saan lang, Oliver. Adda ka din na pasamak kada kayo. Nagkaida kayo kadi. Sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni Di. Cherry. Ayop ka. Linukunak. Di kan to pulos mapakawan, Oliver. Saan to apulos? Cherry, agsarita ta kumamad. Pag-asin, denggan na kuma. Kapo ka dito ubing day jay babae. Iso anaaramid na kalukwan. Cherry. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Kaya't ko nga agnaid da itibukod na balay, Oliver. Ha? Oh, apay akasla naklaat ka. Masikugat, iso arumbang nalaang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta, addan tumit apang tenglak no bilang lang. Ela, Awanan ti adupay asao. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laungan nga ipargreg ko ti anak mo. anya? Nalawag mat siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pagnaidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta kat ti kay kayat ko kan ka, Oliver. Di ka danang taaramidak amin akabailak amang paragsakan ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpatkan, Oliver. Agsang sangit anak ta. Gamatakan ita anak ka-relax. Isong nga rod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awiram day taubing. Itaypay asumanangit, makaringrang. Unay kan. Dahil talang nga rodan agaw-awir ko mati trabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mo, iti kas na. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela. Oh, anyapay lang tar aramidam. Aggunay kan apay amulmulagatan nakmatlatan, Oliver. Anya ka matanela. Apay di mo bambantayan tanak ta. At da ija-igid ti kalsadang agay-ayam. Kasta ka di? Ay, jakmatan na si putan arimwar. Ayabam ket din ata di gusamon. Sigurado nakadungdung ritmanan. Anya? Kastalaang ti ibagam. Anya nga iti kayat mo nga ibaga. Sorry naliwayak mo tin adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ela. Ha? Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? Aglablabas kan, Ela. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tiagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, ti ko nam, awatin na kapay ti asawam, gapo iti panang lokom kankwana. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga itisan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal dito pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manen a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di?
Wan, ngam sabali at talaga ita, friend. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't ka di asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day jeng Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutek. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pailaang ni Oliver. Aklo nakakasta. Kasna ko na kon. Siyak matlang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaro pay nga aldaw. Ngamkit di, addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita, ag-focus ak pailang iti trabaho. Amok, ken mamati ak nga inot tumatlaang amakalipatak. Diyan ka mo, nanya taramida, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver. Namuklaing kumakas dito ugali na. Diyan kuman inyan alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnautan mi. Kat kasanuitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ti parikot pare. Agbabawiak man. Ngam naladawan ti amin. Oliver. Ni Cherry. Kumusta amatan? At nakatidamag mo ko na pare. Kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na. Nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at mat nga rin kasta pare. Saan nakas kanya? Kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya. Napromote ka numanan. Kat iti saan nga agbayag. Sigurado nga isunto ka nun ti sumaruno a prinsipal iti pagadalan na pangisursurwanda. Deserve na rita pare. Kat maragsakan ak para kin kwa na. Ne, hapay nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagurdara ka. Ay, nyapay kumangay. Diyak mat ipalubos ta, nga agbisin kami iti anak tam. Unay ka maten. Di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, tano sumang petak at naluto amakan. Dito yung maten, pulos. Makaumat kas to abiyag dito. No naumakan, kit di kan makaanos. O, di agawid kan iti balayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Kanya. Hoy, Ella. Saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa. No di mo kahit amakaraman ka kanyak. Oo, kat talaga mo na. Inutil jay asawam. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko na kunay. Kailiw mo sama ti asawam. Ibagam lang nga, tauray itulod ka pa'y. Awaran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Oliver! Oliver! Sa dino ti papanan ni Ella pare. Nasabat ko met ti tarwar. Manipot gastuin ti kasasaad ka. Kanayon ng tirorwar na. Kayat mo asawan. Iba't bati na ka. Kat amo na matakas ti kondisyon mo. Ti anak yo. Sa dino ti ayan na. At ay ti pudirtiinan ni Ella. Diyak mat nga rod mabali na mapanpasyaran. Kaputa kastuyak matan. Pare Oliver. Kayat mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan, pare? Si kamat pare. Saan kamat na sabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kon kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Iso pa iti makatulong ken ka. Pare,
Ngam ti babae pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di man lang pulos kasyan. Katanyang iti plano mi ta pare. Pare, may salang tamok mamangawat ita kanyak. Isu na lang ta, jak masigurado, lumapakawan nakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Cherry, ni Oliver ng amin. Apay ni Oliver? Naatake. Anya? Naka-wheelchair ita. Kat di na unay maigaraw ti makin kanigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadagiti doktor, masapol na kano tinananay nga inana. Ken masapol ang maipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigod akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Ang mga numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma. Taipay mo met ti panang pakawan mo kankwana. Henry. Pakawanan na ko ma, Cherry. Sorry kadagiti amin ang nagbasulak ken ka. Na ito sigurong ti dosa. Kapo kadagiti inaramid ko ken ka. Oliver. Cherry, si kalang ti babayan ang ayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang babawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ay ayatan ka pala ang ngaging gayta, Cherry. Gayta ti budno. Oliver. Sapay ko ma, tama pakawan na, Cherry. Kababain man, nga kita wa kasapay ko ma. Tay kanak pa iti maikadwagon daway. Taplusul nitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko. Anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumahapo. Ati ambog. Nagrigat ti mamakawan. Nangrunan at dapay lang ang sakit amarikrignag. Rumbang ka di apakawan na kung ti asawag. Nga uray at dapay lang ang sakit amarikrignag. Agapuan ng ti panang loko na kanyak. Tulungan ako ma, Diyos ko. Maririmbukan ako na yan. Agyaman na, Cherry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver. Dak tumao magagkit-kit daw iti pamakawan ka, Cherry. Sorry talaga. Shhh. Hustulan. Ti panunutam kit tita. Ti daras na panagimbag mo. Cherry. Uray pagbalik-baliktadan ta tilubong. Agasawa talata. Isu nga awatan ka nga ron. Basta di mo kumanul-ulitan tinaramid mo. Sapay ko ma. Tadi mon sayangan ti gundaway nga intad ko kan ka, Oliver. Ikarikiti batog ko langit. Jak tunulitan. Gaptambo kong tidakas nga ibunga na. Kanamok. Asi ka lang ti babaya pudno. Ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintutak. Pagbababuyak amin ang tagitiyay. Nalaos tiragsak ko iti pinakawan nak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panaggaraw ko. Makapagna akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak.
Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay ko ma, taikkan da kami pa'y iti at-atidug abiyag. Iti kasta kat makapagdan na kami pa'y nga agasawa iti napaot. Gapo iti panang baybayan ni Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan mi laangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat kan amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapo ti inawat na ti anak ko. Makita kan mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kas pudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan nakan nga awatan, nang runa kat naaddaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanog ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot. Manmanuitan ti kas iti asawam. Sapay ko mga rod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam Oliver, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Alagipti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.